Ok choji pulote kecheng ok chongthan ponvek nangji, la phak ok noi, bi ok noi, vo ok noi, lang ok noi hedi, kecheng chongthan ponvek nangji. Lasi laso avo kachothat ahut ati ta pati bomlo bon hedi. Amatsi atiru ta dolo, lapen ati keme la kapatiji avoti akelok ya hedi, son ta dolo. Lapen ladak neli nangtum aphan isi secret nangthan-ikpo, la vokak a-ok kosonsi a-color kapa-iklun titi ma hedi, laso apot neli nangliphan nangche-share pon-ikpo, lasi laso video skip kori-ri noi, kecheng pen kejut an nanglang dun-ik noi, vokak a-ok color aki-iklun titi hedi, jo lason a-color neli nangthan nangche-share pon-ikpo. So hello everyone, welcome back to my cooking vlog. So nanglitum kadokave aphan ta neli chotun chodang a-recipe along nanglitum kadokave aphan ta welcome lo. So nanglang dun-ik tha. Lapen non abangke neli ladak harsun hanso tipon bomlo. Non a-recipe abangke ajo recipe jo, ajo jo. Mane non ajo netum kechoji ahansi non chotun ponpo, lasi nanglitum aphan ta nangche-share pon-ikpo pu ya lo hedi. Lasi non harsun hanso lahai tipon bomlo. Lapen ok ta kangthani dolang, vokak a-ok, lasi non ingthan pon bomlo. Lapen a-ok athan ta hedi pathe-o kali, nelitum athan biso ajatsi choji pu ya lo hedi, amatsi athan abang pabisolo. Lapen lang-ik non avo kethat ahut hedi, kenam mati di, amatsi dak ati pati bom ne pati tene chinedetlo hedi, amat thatlo, anke jo ati ta dolo, la kapati ati ta hedi akelok ason ta dolo, ingduk-olang seta thatdetlo jo. Amatsi non abangke ketun thupo pulo, lasi non neli ladak kerahi en ponlang. Lapen abangke dhakonlo. Lasi non abangke neli ketun thupo pulo hedi. Ketun thupo mane non abangke hormu hortar thik laplang. Harsun hanso abang tok bomlo. Lapen non neli ladak kopipi mosola ma pidunji, mosola an elongvet pangrumetpo. Ingti, tharmit, birik aduk, lapen garam mosola aduk, jeera powder aduk, dhania powder aduk, garam mosola aduk, lapen chicken mosola aduk si pidunlo hedi. Dak meat masala ke pidunde, chicken masala abangsi pidunlo he. Anke la lang asapso dungpo, anke a-paste ason bonaidetpo jo. Paste do do mati di, tomato paste tho, chilli paste tho, jo lason hedi, labangke mix masala paste pu ya hedi. Mane lasonlo kaselamdun abangke, mane angton mosola elongvet si pangrumlo, anke langdung chomlo, lasi mix pamelo jo. Lang-ik non. Lapen la helo avokak ok abangke, lapen la do-an mosola neli ke-mix tangpo anta la ok pen mix thu-etpo. Kechengsi neli marinate kori-etpo hedi. Nanglitum marinate kori-redet ta chok, direct mosola piphit pen tunphit ajat ta chok hedi. Bonsita neli abangke marinate koridetpo pu ya lo. La ok pen non abangke ingti, tharmit, mosola do-an ta lapu mix bomlo hedi. Lapen dolang ladak harsun hanso ketok tang hedi. La pidunpo pulo, la non tok bomlang. Lapen labangke harsun hanso ketok apotlo, lasi non dak mix dunpo pulo. Samus pen ke-mix ke ining samsedetlo hedi, amat neli samus abang bikoklo, amatsi iri pensi lapu ke-mix lo. La mix pamepo hedi, avokak ok athu kedo, lapen la sok kerot apor ahut pulote hedi, lason avokak ok ke hedi athu do thekpik pusi pupu. Lapen kalang ta kalang bon hedi, ok ta kiphi ahut ta ekdom athu jangvorlo alang hedi, jangthu hedi. Lapen athu aplang ta do. Amatsi la sok kerot ahut ke season lo bon hedi, avokak ok kechodunne hedi. Mane hala avokak atum la sang akimi lahai chopo, ke athu do-o titi lo bon hedi. Chininedetlo seta, lasonsi karjulong long, mane sok kerot apor ahut pulote avokak ok chodunlo pulote ekdom athu dopikpik avokak ok hedi. Jo lasonsi karjulong long. Lapen labangke aphek angthin hala ati jo lahai ta hedi do-an no mix lapo. Lapen la mix pamelo mati di, la mix et pen neli abisi apor pipe hedi, 2-3 minute an lapu kupchekpo, bikokpo. Lapen non abangke 2-3 minute do-etlo hedi, neli ok marinate kakori tang kedip hedi. Amatsi non abangke neli ahan abang ketun thupo pulo. Lahelo ok abangke jo. Mosola pen mix pame ma neli kup-ik cheklo. Lasi non abangke neli ladak tunphitpo pulo. Lasi non abangke neli ketun ponpo pulo, la kecheng neli jangthu pidetlang. Athe dry si keselam ponji mati di, la amena jangthu pen, lapen la jangthu pensi kapamenpo mati di ahan abang. Amatsi jangthu kepi abang sap pamuchotlo, lapen non neli ladak pidunji dalchini hedi, dalchini echet pidunji pulo, toktedetlo hedi, lasi engbeng petpet si lapu pidunlo. Lapen ladak paspuron asapso muni muthom bak hedi, ladak jogon prelo, lapen ladak pidunthu neli harsun ke-er, thethom pumthom kelep do la pidunlo. Jongsi nanglitum a-gravy choji pulote nanglitum harsun ke-er abang pa-ong hoi ta chok. Ne abang ke la-an cholo harsun er pidun pum thom bak si dochot. Lapen ladak neli birik theni pidun hedi. Bisi pidunde, kalite mo sothu dakpo mati di. Hala birik aduk ta pidun, lapen mo ko gulmoris ta pidunji, lapen bisi sothu opo pu alo amatsi theni bak cholo kepidun. Lapen ok marinate kakori tangte hedi neli do-an ta ladak non jok-ik alo jo la-eng non. Lapen dak kaprek mosola kepidunji ke akam avelo. La ok amenang ajangthu pen ok alang pen lapu pamenang neli kup-ik chekpo anke. La ne han tunvoi ahut anke angkur abang nangkroidunde, lake vang-et-lo ne dungsi Rupjili pen. Lasi ne han itum si nangkelang-unlo latum abang ke. Lapen la-eng non jo. Ladak harsun hanso lapen do-an mosola ta neli kechengsi mix thailo, anke non ke kup chek an cholo. Dak ahut pen pu ingvoidun phrui la, lason chot nangpo. Jo la-eng non ekdom a-ok alang pen ajangthu pen hedi karklok tetlo pu amatsi hedi. La-eng non. Lapen neli hisi secret do hedi, voka ok etun kosonsi color pe-iklun ma hedi. So ladak ke ajat ta pidun nangnelo, a-ok amena ajangthu pensi hedi, a-ok amena amena ik thurpo. Ajangthu ke-ik pen hedi la asap sekring po mati di, laso pensi amena a-ok ta ik thurpo. Lapen la-eng non a-ok ta ik thurlo mati di. Lapen non neli ladak pidunji pulo bokbok ethe bak pidunji pulo hedi, dak optional, nanglitum pidundedet ta chok he. Neli abang bokbok ethe bak pidun lang pi alo hedi. Amatsi non bokbok ethe pu lepet pet si pidunpo. Lapen non arji dingkloilo, ahan ta langdam thu nang. Lapen a-ok ta la-eng non jo ik thurlo. Ladak hala ok ati ta pidun mati di, mane voti hedi, laso apot ta ingjirlo. Jo. Neli ladak lang ke pipe pen lang, amena ok ajangthu lok lang la-eng non. Hala ok along ta kecheng lang dodo mati di, a-ok alang hedi, kecham ahut alangpo, laso apot pen pen ma hedi. A-ok abang men ichitlo lapu lapen. Lapen non neli ladak gulmoris samus hini pidun hedi. Asap pasuri rek ya hedi. Lapen voka ok along ason gulmoris kepidun ke hedi, chomepiklo. Lasi nanglitum ta lason choselam-ik tha. Lapen ahon mai men melang hedi, la a-ok det pu amena pache-fry nang, la pache-obom nang. Amatsi sekhang nang pu ma neli lapu angbong alom hedi, lapu a-ok abang ingvoi phrui, ingvoi phruilo. Lapen bokbok kejokdun ya dolang, bonsita bokbok abang ke non kalilang kejokji. La a-ok det penang apor arnu lang, arnupo, la a-ok along pen ajangthu nangchonpo mati di. La ajangthu pen penang an apor pache-fry po, anke laso aphi si neli hala bokbok ta kejokdunji. Nanglitum bokbok pidundedet chok, bonsita neli abang ke pidunji pu at ma hedi. Pidundetlo, lapen gas ame abang neli medium flame pensi ketun lok hedi, pamo pen ta, la non si neli gas ame abang ta kapathelang. Lapen la-eng non jo, a-ok ajangthu loklo lahai abang ke. Lasi non abang si neli hala bokbok bak pidunpo. Bokbok pidunde pulote la ekdom ajangthu abang hedi, dopik anpo, lapen bokbok pidunlo pulote asapso ajangthu abang hedi, bokbok atum abang ingsippo. Lapen ajangthu kom hoi ason pu hedi. Lapen non la-eng non a-ok ta ik thurlo jo, neli ladak jat ta pidundelo, kecheng mosola kopi mai pidun nanglitum ta theklong-iklo mati di. Laphai an cholo, lapen la ok dry kori-et aphi si neli la bokbok abang pidunlo, anke la bokbok pameni aphansi ako kupthu cheklo hedi. Pen gas ame abang ke medium flame pensi neli pamen ponji. Athe langdungde pin pensi pamenpo mati di, amatsi medium flame lo kebipon. Lapen arji dingklui pen neli lang-iklo jo, la-eng non. Bokbok ta ekdom ingjir-etlo, lapen a-ok a-color ta la-eng non. Ajangthu le ke-ong, lapen ok color ta ekdom iksi pason hedi. Ladak ka ok ketun ke kapa-ikji aphan pulote ajat ta pidun nangnelo, ba methang methang si ingvoibom ingvoibom nangpo, anke amena amena si ok abang ik thurpo. Pen marinate kakori kebi hedi arji ding-un nangne, 5-10 minute anta chok marinate kori hedi. Lapen la-eng non a-ok a-color abang jo. Non bokbok ta seklo, bokbok ta ingjir-etlo. Lapen non finally neli ketun ahan abang ke menlo, non ne gas abang bon chekpo. Lapen dhania arvo dote nanglitum dhania arvo pidun ta melo. La bokbok pidun amatsi asapso ajangthu abang hedi chingsiplo. Kali pulote ekdom ajangthu dopikpik mati di. Non neli bokbok pidun ma ajangthu abang asapso kom hoi asonlo. So neli nanglitum aphan nai che-share ponji recipe abang ke lalo. Voka ok a-color kosonsi pa-ik thur pen ketun ma hedi, lasi neli nanglitum aphan nai che-share pon-iklo. Lapen non apor helo, avoka ok kechodun ke hedi, athu dochet apor lo, a-ok dochet apor lo, non kangsam apor, sok kerot apor ahut. Lasi vokak ok nelitum ta chodun lang pulo, lasi chodunlo. Lapen nangliphan ta nangche-share pon ikpo pulo. So nanglitum neli recipe kelang nanglining nangdokdun pulote like, comment, lapen subscribe kuri abang ke tini ikdet ri non. Lapen bell button athek ikdet non, ghonti hedi ata thek ikdet non. Lapen neli mantutum a-video kepi nanglitum non notification vangbompo. To tangte pini video, pini recipe daksi ington ikpo. Ako mo next video, next recipe le ako mo chetongthu iklonang. Kardom.